proses pengisian bahan bakar. Mangga menarik itu bro. Wih, sampai ada 3 kali udah ketemu hidup mangga. Pada pegalangan nanti kayak ini ya lah. Nah kau narik itu. Selain pada pegalangan kayak ini ya. Itu kok diolah apa panjang ya? Mangga Atas atau beratas yang batas sana? ketemu hidup. Pakai. Apa sama